الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Ay atmaten, mi ara yettɛici linsan i ddunit, ilaq ad yettwali anida yella. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "Ur ttwalit ara win yellan sennig-wen, ttwalit win yellan seddaw-atwen, i wakken ad teḥṣum nniɛma i deg tellam." Lḥaǧa tamezwarut, ay atmaten, lislam iceyyeɛ-it-id Ṛebbi sebḥanu i wakken ad iḥafeḍ ɣef lkulliyat lxems, bimeɛna ad iḥafeḍ tamezwarut ɣef tnefsit. Ay atmaten, ara nettwali les accidents de route acu xeddment. Tanefsit-agi tesɛa lqima ar Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella. Ḥtarmet qanun lmurur. Ḥṣu mi ara d-teffɣeḍ deg uxxam, kul lɛebd ara d-tmagreḍ, ama s tkerrust-ik, ama ɣef uḍar, yesɛa fell-ak lḥeqq. Ṛebbi sebḥanu ad k-yesseqsi. Mi ara tnehreḍ, nehṛ s leɛqel, ama i Remḍan, ama beɛd Ramaḍan. Mi ara tleḥḥuḍ, efk-as lḥeqq-is i lɛebd i d-tmugreḍ. Eḍs deg wudem-is, ttabassum, mi ara d-teḍseḍ deg wudem n yiwen, d ṣṣadaqa, tesɛiḍ laǧer. Niwel, siwel a lxir, ad tmagreḍ lxir. Mi ara tleḥḥuḍ kadalika ɣer lxedma, ilaq ad teḥṣuḍ tamurt-agi tettalas-aɣ. Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella yettalas-aɣ. Lɛebd-agi k-yessexdamen, ilaq yettalas-ak. Arraw-agi, umi ara d-tawiḍ talqimt, ilaq ad sen-d-tawiḍ talqimt n leḥlal, ad tazzel tidi deg-k, ad sen-d-tawiḍ leḥlal ad ččen. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-aɣ-id deg yiwen n lḥadit i d-qqaren ahl lɛilm, nnan-d llan ddnub, acu ten-yessiriden? Tessirid-iten tidi n bani Adama, mi ara yili tuzzel deg-s ixeddem, bimeɛna mi ara yili ayen akken ara d-tawiḍ, tṣewwreḍ-t-id, tewwiḍ-t-id s leɛtab. Ṣafi, ilaq kul yiwen deg-neɣ ur yettɛeṭṭil ara maṣaliḥ nnas. Ilaq ad teqḍuḍ i lɛibad leḥwayeǧ-nsen, wa ad txedmeḍ, wa ad teḥṣuḍ d Sidi Ṛebbi ara k-id-ixellṣen. Lḥaǧa taneggarut, ay atmaten, ara nettwali la société-nneɣ tehlek, xilla imuḍan i yellan, xilla tuǧǧal i yellan, xilla msakit n yigad yeḥwaǧen i yellan. Ilaq lɛebd, xas ur yesɛi ara, ad ikkes ciṭiṭuḥ n lxir, anda deg yiman-is ad iɛiwen yis lɛebd ixedmen, u dagi ad ibarek Ṛebbi i la société-nneɣ. Nettwali-ten amek i d-jemɛen imuḍan, nettwali-ten amek refden lɣaci, nettwali-ten amek ttṣeddiqen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "Lumma-yagi-na deg-s lxayr, الخير في أمتي إلى يوم القيامة." Lxir-agi, ncallah, ad ig Ṛebbi ad ken-icfeɛ, ad ig Ṛebbi, ncallah, ad ken-infeɛ. Lḥaǧa taneggarut, ilaq ad nettemqili. Lmeɛna-ines, ilaq ad nettemsemmaḥ. Nufa-d i tuddar-nneɣ, lɛebd ameqqran icefeq ɣef umeẓyan, lɛebd ameẓyan yettqadar ɣef umeqqran, lɛibad seḥbibiren ɣef lǧiran-nsen, ufan les valeurs-agi ur ttruḥunt ara, ad d-uɣalent, axaṭer s tmurt-agi-nneɣ, s tmurt-agi n Leqbayel, i kkaten medden lemtel n lxir, n ccahama, wa neḥṣu kamel les grands savants ɛeddan akk i tmurt-agi ɣran. Ibn Xeldun iɣra i tmeɛmert n Ilula n Sidi Ḥmed ben Idris, Sidi Bumedyan Lɣawt Tilimsani iɣra i tmurt n Bgayet. Tamurt-agi-nneɣ d tamurt n ddin, d tamurt n lɛilm, d tamurt n trugza, ad ig Ṛebbi, ncallah, aman ad d-uɣalen ar tregwa, ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar timlilit, ad yerḥem Ṛebbi igad immuten, ad ifk Ṛebbi ccfa i igad ihelken, ad ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lɛafiya i igad illan i lehna. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.